Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun E Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu infraestrutura, bainhira sai oradór iha semináriu nasionál ne'ebé organiza husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste ka ADTL, hodi ko'alia kona-ba asesibilidade fíziku iha dezenvolvimentu nasionál. Deputadu bankada PLP ne'e hateten, dada internet liuhusi kabu submarinu fibra ótika mai husi Darwin, la'ós haree de'it internet, maibé atu fasilita mós prosesu esplorasaun mina mai Timor-Leste. Maibé Abel mós dehan, kabu submarinu fibra ótika husi nasaun viziñu Indonézia sei apoiu de'it husi Darwin, Austrália. Esplorasaun iha tasi Timor, tanba sira, fasilidade sira presiza ligasaun kabu submarinu hotu. I depois mai fali, hodi internet mai Timor. Entaun, ita hetan benefísiu rua. Ajuda, apoiu esplorasaun mina, no mós lori internet mai ita-nia rai. I hanesan nasaun estadu, ita labele kontinua ho situasaun hanesan agora daudaun ne'e. Ita-nia ligasaun agora daudaun ne'e mai husi satelit. Ne'ebé ne'e karu no mós kapasidade limitadu. Ita tenke, hanesan nasaun ida, ita tenke liga duni ba tuir kabu submarinu tanba kapasidade boot, velosidade mós boot. Bele sai hanesan backup. Labele primáriu tanba saida, tanba dezeñu internet ou kabu submarinu iha Indonézia ne'e ladún kualidade di'ak. Tanba ne'e mak ha'u defende ligasaun ne'e ba Austrália, ligasaun kualidade di'ak liután, i depois iha tempu hanesan bele apoiu ita-nia esplorasaun mina. Razaun rua ne'e natoon. Antes ne'e, iha loron 10 fulan Agostu tinan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konvoka enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru José Reis, Ministru Prezidente Konsellu Ministru, Vise-Ministra Finansas no Ministru Transporte no Komunikasaun, hodi diskute kona-ba planu governu nian atu aselera projetu atu dada fibra ótika mai Timor-Leste, ho objetivu atu hamenus gastu ba internet liuhusi satelite ne'ebé kada tinan governu selu tokon 100 resin, maibé velosidade internet la'o neineik tebes. Celestina Teles, Elio Gaio, GMN.